Jilata Martín Mamani, jupaw akankaraki, jupaw jutant'awraki. Kamisaki jilata Martín, askip'ukipan. Arunt'asiñan. Micrófono jak'arapkat'asim jilata. Bien, gracias, hermano. Ay, ukham kamisaki. Sí, hermana Carla, buenas. Walik jallallakipan. Bien, gracias, hermano. Me visitáis para pedir ayuda, hermanos. Nuevamente estoy volviendo a traer venido. Van a disculpar, pues, hermanos y hermanas, a pedir ayuda a los hermanos de La Paz, luego ya del Alto, a los hermanos bolivianos. Porque mi señora ha fallecido, ¿no? Hasta el momento estoy caminando por las calles, pidiendo limosna por aquí y por allá, pero lamentable, aunque de poco, pero me han dado, pero no he podido conseguir, porque mi señora ha fallecido, que aquí durante 2 semanas, 2 meses estaba enfermo y una semana, un mes yo estuve parado totalmente en hospital y haciendo curar y poco se ha sanado y ha ido a Caranavi, y en Caranavi lamentablemente se había caído de cabeza, no sé, me han llamado, yo no he ido a Caranavi, pero en Caranavi se había hospitalizado. Mi cuñado vive en Caranavi, inquilino también es, entonces me ha llamado y justo he tenido que correr y durante 2 semanas estuve en Caranavi, pero todo un poco ya está haciendo curar, pero se ha vuelto opa en Caranavi, ¿no? Opa mudo se ha vuelto, ya no hablaba, se ha recaído todo, pero lamentablemente ha fallecido en Caranavi y tiene que trasladar aquí a La Paz, ¿no? Entonces de aquí poco estaba bien más o menos, un poquito, de ahí el Caranavi me ha dicho, no, hemos puesto sueros, hemos puesto todo, hemos logrado, pero no hay resultado. Tendrías que ir a La Paz, a clínica, a La Paz, ¿no? En Hospital General Clínicas. Pero lamentablemente he sacado del hospital de Caranavi y en mi casa ha muerto, de Caranavi, ¿no? Ha muerto ya. Ni qué hacer, ni volver al hospital, no, no. Como no tengo casa también en Caranavi, entonces tenía que traerlo aquí. Yo me he rogado al hospital, ¿no? Por favor, doctor, sálvame, pues, ambulancia, por favor, salvo, no, a auto particular no me va a llevar, por favor, a la clínica directa a La Paz. No, esto no es emergencia, me dice, no, esto no es emergencia. Tienes que llevar un auto particular nomás. Yo me he rogado a la trabajadora social, igual me dijo, no, no, esto no es emergencia, tienes que llevar auto particular nomás. Ya ni modo, pues, he sacado y aquí he hecho llegar domingo, pero en Caranavi ha fallecido, ya, domingo he hecho llegar aquí a La Paz. Pero el domingo, el lunes me he movido, ya no tenía platita, nada, pues, todo me ha acabado, tanto hacer curar. Mis hijos, dos hijos tengo enfermos también, ¿no? Es ella que he traído enfermos, es con paralíticos cerebrales, me ha dicho, no sé. Pero tanto hace que el otro está con muleta también, mi hijo se llama Víctor Hugo, pero no he traído ahora, ¿no? Y por eso el lunes me he movido, a funeraria me he rogado, por favor, pues, facilítame su ataúd, por favor, su servicio, pero me vas a pagar, me dice. Pero sí, por favor, yo me voy a pedir directo, le dice, me voy a pedir ayuda, porque los canales ayudan, le dice, ayudan, me voy a mover, listo, hoy día voy a ir, entonces, te voy a pagar, por favor. Me aceptó, ¿no? Funeral me aceptó, entonces, ha llevado ataúd, pero yo me he movido hasta Bolivisión. Pero Bolivisión me he parado 4 días hasta que me conozcan, pero no me han aceptado. No, no, no están ayudando, me ha dicho Bolivisión. Entonces, ¿qué voy a hacer? Yo he corrido a Unitel. Unitel igual no estamos ayudando, me ha dicho. Entonces, ¿qué voy a hacer? Otro día siguiente, día por día, he corrido hasta Canal 4. Canal 4, el brazo social. No, no estamos ayudando, me dicen, no, no se va a poder. Me han dado unas ropitas también, para que te puedes vender, unos cuantitos, así me ha dado, unas dos bolsitas también, ¿no? Con esto me he vuelto nomás también. Al final he ido a Canal 24, Canal 24 no, recién nos estamos recorriendo, nos estamos ordenando biencito, otro día sería, me dicen nomás. Ya ni modo, al final he ido a los hermanos Poder de Dios, de Parque Río Sindhuay. Al pastor me he rogado, por favor, mi pastor, ¿cómo puedo entrar? Porque yo sé venir a la iglesia aquí, aquí le he dicho, por favor, a los hermanos, facilítame, pues, entrar a casa de oración, a los hermanos, ¿me puedo pedir unos cuantos centavitos, por favor? Y dice, no, eso no se puede, me dice, no. Me ha dejado así nomás, ¿no? Mejor éntrate al secretaría, ¿qué es lo que te dice? Me dice. Secretaría le he dicho, no, no estamos ayudando, me dice, no. Si sabes venir siempre a la iglesia permanente, ahí tal vez, me dice, ahorita no, imposible, me dice. No, no, ya no podía qué hacer, hermano. Entonces, por eso he venido aquí a la radio, a Radio San Gabriel. Yo mayormente escucho Radio San Gabriel, noticias por las 12, Sí, por eso he venido, hermanos, a acudir. Ya no tengo más a dónde ir, ¿no? Entonces, hermanos, a pedir una ayuda a los hermanos bolivianos, a los hermanos paceños, a los hermanos del Alto. Por favor, me pueden ayudar, porque estos días también me han regalado unas ropitas, ¿no? Me he vendido en la calle, pero no me abastece eso, porque al dueño de casa le debo 1500, me ha prestado también para los alimentación, así, de alquiler también me ha pisado también, ¿no? Por los medicamentos, porque él conoce los dos hijos enfermos, tengo tres hijos nomás, ¿no? Tres hijos, y el mayorcito ya casi se ha hecho independiente, no quiere saber nada, ni modo, no, yo que no, tampoco puedo obligar, digo, también, ¿no? Pero, a ver, hermano, tu esposa, ¿de qué se ha enfermado? ¿Qué problemas ha tenido, hermano? A ver, tenía diabetes, diabetes, parálisis aquí, como víbora se ha hecho aquí, ¿no? No sé cómo se llama, eso, artritis. Artritis. Y no podía levantarse siempre, se sentaba, pero no podía, se levantaba mucho de tiempo así, se levantaba así. De eso no quería comer también, no quería, esa desnutrición también. De ahí hecho, pues, en el hospital estaba así, con suero, así, pero ya estaba un poco sano. De ahí, no, voy a ir a refrescarme, ha dicho, a Caranavi, porque mi cuñado vive en Caranavi, inquilino, entonces voy a ir a refrescarme ahí, pero no, como no he visto, se había caído, se había caído, me ha dicho el doctor, pero a él le pregunto, pues, ya estaba mudo, pues, no, ya no podía como hablarle a él, ¿no? Pero, claro, estaba mudo, pero los ojos estaban mirando bien, así. Pero no, ni modo, ¿qué voy a hacer? Hermano Martín, a ver, pasiri urunaw jumax purt'aniwaysapachpa Radio San Gabriel tuqiru, yanapt'äwi mayt'iri jall ukhamata. Chiqpachansa, a ver, qhanpacha, qhanañcht'añax wakisiw jilanaka kullakanaka. Yaqhipachanakax yaqha wakichäwins aruskipt'ayatanwa, mä instituciones kawknirinakatix yanapapxi jupanakaxa, utjapxiwa mä trabajo social jall ukhamat, jupanakax uñakipt'ir saripï, ukhampiniskiti janicha sasin, chiqapiniti pisin jakasipxi janicha sas, Canal 4, Canal Bolivisión, ukanakanipxipï yaqhipachanakax, nayraqat uñakipt'anipxi ukataw yanapt'äwinakax utjarak, ¿no? Pero aka Radio San Gabriel uksa tuqinx mä juk'itax uksa tuqitx jichha wakicht'asipkaraki, inachi utjaspana uka oficinas de akax sañäni yanapt'äwinaka, ukat jiwasanakax trabajo social, jay uka tuqitxa yanapt'äwinaka saraspa. Pero aka pachpa wakichäwixa, amuyunaka sarast'asiñan uka wakichäwiwa, pero janiw jiwasax taqinuxa jist'antkaraktanti aka punkunaka. Jan ukasti taqiniruwa katuqt'apxaraktan. Jilata Martín, pasirirunakas ukhamarakiw jupax qhanañcht'awayarakin, jiskam nanakax yanapt'aw mayt'awayapxta, jichhakiw esposaxa jiwaway sasin, yaqhipachax ukham chijinakas utji, jan walt'äwinakas utji, ukhamarakipï hermano Martín. Jichhax jumaña qhanañcht'awaytax, nayaxa khaysa junt'u markatar sasin. Jichhax yaqhipachanakax kham marka tuqin jakañan ukhax janipï kunats jakasiñax utjkarakitix, hermano Martín. Ni irnaqäwis jasak utjkarakiti, jichhax kawkhats maynix qullqa, sas, yaqhipachanakax utjäwisaru, kawkhans qamkayatan ukhax wakisirakipï kutt'aña, kawkhan ukha tuqinxay qamchiyasta, jichhax nax uywanak uywasiyäta, wallpanak uywasiyäta, ukanakampi, nayraqatar sartarakiristpï, wawanak uywasirakiristpï, sasita, janit uksa tuqit hermano Martín, jumax amuyt'awaykaraktax, hermano. Ah, sí, pero más antes vivíamos en Caranavi. Caranavi vivíamos, pero yo vivía junto a mi cuñado, teníamos un terrenito, pero nos hemos peleado en Caranavi, ¿no? Por un terreno, y de ahí nos hemos peleado y ya lo han vendido el terreno, listo, en la calle me he quedado, listo, me he venido aquí diciendo que en La Paz hay vida, ¿no? Pero aquí lamentablemente soy inquilino, entonces tengo hijitos también ahí, y aquí ya, pues, me he vuelto en crisis, totalmente en crisis. Aquí en Caranavi no tengo terreno, no. Jichhax hermano, yaqha medionakansa yanapt'ir sara, mayt'ir saratapï, ukat janipuniw munañamarjamax yanapt'apkarakiristamtixa, jupanakax kunati utjkixa, ukrakik yanapt'aripxaristam, kuna ch'uñitunaksa apanawapxani, isisitunaksa, jay ukhamat, jay ukhamampix yanapt'apxatampi, pero yaqhipachanakax wakisirakiw irnaqaña, kham khitis jan akhamarux mä kipsnax hermano, mä kipsnaw taqinis hermano. Ukataw jichhax wakisi, janiti uksa tuqita, mä juk'it amuyt'äwinakax utjaraki, jumax anchhit istaw kimsa wawitanit, pä wawitixa, personas mä juk'it janchit ust'atanakaw, sasin jisk'a imillita may pasiris utawayta, ukhamat inas mä juk'itanak katuqt'atax utjawaychi yanapt'äwinakax, pero ukhamata nayraqatar sartäwix hermano, kunjamsa amuyt'askarakta jumax hermano, porque yanapt'äwinakax janiwa akhamat chachjapin hasta, nayaxa 1000-am yanapä, jupax 2000-am jay ukhamax utjkarakinitix hermano. Así, hermano. Sí, sí. Yo me estoy rogando al dueño de casa, por favor, espérame, pues, pero claro, esa señora está delicada de salud, ¿no? No, ¿cuándo vas a pagar? Como juntos vivimos también con el dueño de casa, yo soy inquilino nomás. No, ¿cuándo vas a pagar? Me dice, ya nomás tienes que alistar. Sí, el funerario también cada vez me llama. Ukat familianakama utjaraktamti, hermano, jila kullakanakamaxa. De mi familia no tengo, hermano. De parte de tu esposa, hermano. A mí me había dejado chiquitito, hace 10 años, en una colonia, en un lote. Mi mamá había sido madre soltera. Yo soy hijo de una madre soltera. Yo, tío, me llamo Martín Mamani, un apellido nomás llevo, tío. Y no tengo hermano, no tengo hermana, nada, solito nomás, y trabajando, así, callejero me he vuelto, ¿no? Así nomás he crecido hasta ahora, así nomás. Porque sí, de ahí me he hecho mujer con mi cuñado, juntos vivimos, pues, vamos a progresar, ¿ves? Eso estaba viviendo mis suegros. Mi suegro ha fallecido, el hijo justo ya se ha roto el plato, ¿no? Entonces, de mi señora no, sus familias no quieren saber nada, ¿no? No, claro que era, ¿Ha acudido alguna medio era caídita, ¿no? Mi señora, no es viva, también medio caída nomás. Algunas defensorías, ¿ha podido acudir, hermano, defensorías? Sí. Porque wawanakat arxatiri utjaraki jupanakar, kunjamatsa yanapt'apxitaspan, o pueda haber alguna solución, hermano. A los defensores no he ido, aquí sí, no. Sí, por las radios no he ido, entonces por esa razón he acudido. Ya no tengo otro, no escucho tampoco. Pero usted puede trabajar, hermano. Sí, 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 puedo trabajar. ¿De qué puede trabajar, hermano? Lo que pasa, me he enfermado de pulmón. En el 2015 me he enfermado así, de albañiles por aquí, por trabajo, cargando así. He trabajado aquí en San Isidro, Villa San Antonio, hay un socavón de 200 metros hemos entrado. Mucha goteaba agua, así, ropa mismo mojado, ahí mismo me secaba, ¿no? De ahí sigo, tal vez me ha agarrado tuberculosis, ¿no? Durante 7 meses me he curado. De vuelta, ahora mira también, aquí tengo las pruebas de Sí, sí, ha traído anterior, me ha mostrado, hermano, pero es A ver, hermano, jumax anchhit urasanxa, mayt'äwinak munaraktaxa, a ver. Markachirinakar mayt'äwiñäni, ¿no? Mayt'äwiñäni, markachirinaka kunatix jupanakaxa, y hasta quri chuymanipxaraki yaqhipanaka, aksa tuqirusa apanipxarakispaw kunayman yänaka, ¿no? Aspacha qullqisit jan utjarakiti, ¿no? Yänaka. Jan ukax irnaqt'awcha thaqhañ munta anchhit juma irnaqt'asmati, kunas irnaqt'as yaqhipanakax irnaqt'is munapxaraki. A ver, uk mayt'äwiñäni. Bien, gracias, hermano. Martín. Gracias, hermano. Gracias, hermano. Así los que deseen, puedo trabajar de ayudante albañil, ni modo, ¿no? Para salvar el alquiler o la funeraria, para salvar, puedo trabajar. Cuánto quisiera trabajar, pero no he podido. Estos días estoy caminando, quiero trabajar sin por albañiles, pero no. Ha sido muy difícil también para mí encontrar por aquí, por allá, pero por eso he venido. A los hermanos les ruego, a los hermanos paceños, a los hermanos alteños, a los hermanos bolivianos, por favor, pues ayúdenme, bro. A veces estamos sin comer, así, ¿no? Sin comer, nos falta, aunque tengamos platito, unos cuantos centavitos, ya, pues, directo a ellos también les estoy dando. Entonces, por eso, queremos cumplir, no quiero escaparme así a lejos. Me dice el dueño, ¿no? Comer, o en cambio te vas, te sales, me dice, ¿no? Te sales. Ya no importa, voy a cumplir, después ya me voy a aparecer en calle. Digo, listo, si voy a estar un montón en la calle, ya bueno, pues, ni modo, he dicho, por favor, a los hermanos paceños, a los hermanos alteños, por favor, me pueden ayudar, me pueden dar comidita, por favor, hermanos, les ruego ante todo corazón, hermanos bolivianos, por favor. Walik jilata Martín, y hasta jilat kullakanaka, ¿no? Jupaxa mayt'äwinaka, ¿no? Yanapt'asiñäni jilata kullakanaka, kunata yaqhipachaxa ukham chijiruxa pursnawa, jichhüruxa y hasta k'uchiki kunayman yänakanïta, ¿no? Arumantixa, janiw yänakanïxsnati, jan ukax, uray mä ususa katxtaspa, usuntatasna, jan ukax mä chijirus pursna, jiwasaw yanapäwxa munaraksna. Jay ukhamata, yanapt'asiñäni jilat kullakanaka. Jupaxa, yanapt'aw munaskaraki, kunatix qullqi manuwa funeraria, jay uksa tuqir. Ukatxa y hasta alquiler, utaniruxa qullqix manurakiw. A ver, jilata Martín, tukt'añataki, kawkhan suyt'asma, jan ukax número celular ukach utjiristam, kunatixa jilat kullakanakaru amt'awiñäni, ukat jupanaka chiqpacha jumar jawst'anipxaspa, jan uka kawkhan suyt'arakisma. Ah, bien, gracias, hermano. Mi número celular es, para que puedan llamar, es 77 25 20 12. 77 25 20 12. A los hermanos bolivianos, pues, por favor, les ruego, me ayuden. Mañana les esperaremos aquí en la puerta de Radio San Gabriel, los hermanos, a partir de las 9 hasta las 4, hermanos. Voy a estar sentado, hermanos. A los hermanos de buen corazón, hermanos, les esperaré, por favor, hermanos. Por favor, y gracias a los hermanos, a los Radio San Gabriel, que que me han dado el micrófono, les agradezco mucho de todo corazón, hermanos. Que sigan adelante Radio San Gabriel, hermanos. No tengo a dónde acudir, por eso aquí he venido, hermanos. No escucho otros radios, no, yo escucho mayormente Radio San Gabriel, por eso he venido, hermanos. Gracias, hermanos, hermanos de Radio San Gabriel, hermanos. Le agradezco mucho. Mañana les esperaré de las 9 a las 4 de la tarde aquí en Radio San Gabriel, hermanos, en la puerta, hermanos. Walik. Walik, hermano Martín, jallallt'atätaw, inachay uka quri chuymaninakax yanapt'asnan ukhamat yaqhip pachaxa akatjamaw chhijis utjarakwan, jan walt'äwinakas mäkipi, jall ukhamar taqinis puriksnaw. Mayt'añäni mä qawqsa, jilatax jisawayki ukhamarjama, alaxpach juma awkisaxa aski akaxa amtanakxa sañäni bendicionsa waxt'asinkarakistaniw. Jall ukhamat yuspajart'awaytan, hermano Martín, muchas gracias.